I told you your wedding is gonna be a movie. Are you ready, Ekene? Are you sure you're ready? One more time, lift up your hands before we cut the cake. Lift up your hands. Lift up your hands, Ekene. Alex, lift up your hands. Ladies. Hey guys, hey people, guys, I don bring the throwback of how Nigeria content creator and a comedian, Nikky Famous, take surprise Nollywood actress Ekene Umenwa and her husband on their wedding day with this Nigeria singer Moses Bliss. Guys, I dey watch this video every time, so I say, ah, if I no bring this video come, make my people see wetin I gain. I will leave am for the end of this video, guys. Una see Ekene Umenwa reaction, guys. And you wey just dey watch and you never say subscribe, what are you waiting for? Subscribe to my YouTube channel and just press the notification bell in case we, the YouTube secretary, we just upload any new video. Bam, you go just receive alert say, ah, YouTube secretary don say upload another video. You will just subscribe. Thank you. I really appreciate una. I beg una say dey help me dey share my video, and as you do, may God highly bless you. Guys, I say I must get bestie o. I must get best friend. You know say what, sometimes people go dey run for friendship, but at times wey you go see some kind people for their friendship, ah, you go say I must get friend o. Guys, this Ekene bestie, Nikky Famous, so he try for this year wedding. Say, be like say, ah, don tey wey be say Ekene don dey talk about Moses Bliss, say, ah, the day wey I go see this man for ground, the day wey I go see this man for ground. Na I come say, wetin he wan come take surprise this lady now? Na I say na this man na I go just take surprise am. And as the actress really hear say the guy dey around, ah, see the reaction. No be small thing, no. No be small thing, guys, because everybody gets who dem dey look up to. Everybody gets one person wey be say, ah, one celebrity wey dem just like, except person wey be say dem no dey watch TV. But if you be person wey be say you dey watch TV or you dey go into the internet, you must get one person wey be say yes, you like, or one or even more. Some people dey wey be say they never get choice. Like me, I like a lot of them. A whole lot of them, whether na men, whether na the women o, whether na the pikins dem o, whether I love a lot of celebrities wey you go tell me, you no fit ask me na say who my best celebrity, because me, I like a lot of them. Some people just say dey wey be say they will get one particular person wey be say they dey look up to, they like well well. Some people see dey wey be say they will see like more than one. So I believe say Moses Bliss na Ekene, na one of the celebrities wey be say him like be that one. So na him make the best friend go use am take go surprise am on a special day. So anytime I dey watch this throwback, I must say, ah, because at times I just see waka up and down, say, ah, one day, one day I go bring this thing come back again. Make about our people still see am again, say maybe some people na just still forget am, or some people dey wey be say they never still see the video at all. So if you don still watch am, you can still watch it again. They say better thing, e no dey tire person o. They say money, money, everybody still dey pursue money till tomorrow. Even those people wey be say their bank don full. If you go see themselves, if they keep some, if they say make they no work for like how many years, or even to their generation sef, they no wan work again. They no go still say they wan dey find wetin they wan eat. But yet everybody still dey find the money dey go. So na so good thing be. So good things no dey tire person. And as you just dey watch this video, abeg share the video to people wey be say they never first see the video before. Thank you, guys. See you on my next video. And please, please, please don't forget to subscribe to my YouTube channel. You will never see subscribe. See you on my next video. And bye, guys. I told you your wedding is gonna be a movie. Are you ready, Ekene? Are you sure you're ready? One more time, lift up your hands before we cut the cake. Lift up your hands. Lift up your hands, Ekene. Alex, lift up your hands. Ladies and gentlemen, the second surprise I have for my best friend tonight. Let's make welcome, all the way from Abuja, one of the biggest gospel artists right now. Give it up for Moses Bliss. Moses Bliss. Hey! Even when I hold your hand, you still hold my hand. Hey, lover of my soul, you know the day.